Cha salni sanja jorao Yasrai Chachu Bazar sakham nok bwskango auto malkhung bai sakhamyano tubui tongma jorao achomsa Bolero malkhung phaiwi thutai rwma bai auto malkhungo kajakrok langma chona tongmani kisa chiyani bagwi katikha. Auto malkhung chaloknai Rakesh Debbarma belai sakhamya wngjak. Haiphano belai khe uanamasingcha koktwma. Ungkoloktwi achomsa phaiwi thutai rwma bai sawi manliya. Ungkoloktwi phaiwi thutai rwma bai lok gari kaisa Bolero gari. Hambai. Yang chwng Teisa khorang tor di. Cherai mane absa kwrwi, sori hamya borok ano call khaikha ano, tei ang nahar thangkha, nahar ya koi ko phailaikha, phaikha hwnkhe chwng hospital bisingo hapdrop, mane gate gana phano naikha. Hwnkhe a gari ekdom speed phaiwi chwngno pura bikra gologo. A gari khe twma gari? Bolero gari. Bolero gari. Bolero ko, lok gari hi khwnao, hwnkhe ang bo sakla manliya, ang bo yak sarwi thangkha, hwnkhe gari rok wngwi thangdi, khachok sogwi thangkha. Abo koita rok wng time? So, emne time khe 8ta rok. Je nini auto malkhungo kajak borok abo khe sago dukhu da mankha? Dukhu man. Tamo tamo? Eko ani yak dukhu mankha, hwnkhe tei yak tongo, yak dukhu mankha. Khorok bwswk tongmani auto bisingo? Emne ang bo horni thari lekhajak le do, ani gari o sap mane borok yang cherai ni maya bai kaplaijak mang se dol dol mane kalaikha, hwnkhe eko phailaikha ta ang bo koijon tonglai lekhajak le gari. Je nono cherai bai okra bai ta. Je nono thutai painai je Bolero gari hwnwi abo khe saboni gari saidi man? Abo khe wansa rokni hwnwi khwnao ang bo saimanya. Je o gari bisingni khe kebo dukhu da mankha Bolero ni khe? Aroni mai. Maliya. Jephuru norok parani hai tongmani, ukuluk twi hai thutai paio? Parani hai hospital hapai jora wngkhe borok ukuluk hai thutai paikha ta. Je oro gari thutai laimani, abo bahai khe thutai khe khe sai kha? Emne ani ayung 6 masni chwrai bwrwi khik phaiya wngwi o auto no phone khaiwi auto bai nokni hoito tulai phaimani buskha hwnkhe oro sokpai drop hwnkhe no lok gari, o lok gari emon speed abo 60 hoito 70 rok wngkha na. Hwnkhe narak maliya bo direct eko auto no thotai riphaikha, auto no thotai riphaikha hwnkhe emne somo bono je driver drugs chao. Chwng oro check khaikha wngkha laikha, koyekta drugs ni bo mankha ang nokno phunukgano. O driver drugs chawi bo o gari chalogo. Chini soino hoi go. Pura suchi rok man baikha. Mo chwng thana ni yago thana phunukha chwngno. Hwnkhe tabuk to Chachu hospital o nokho, ekdom Chachu hospital ni bwskango kunu gari phano hamnani kunu sombhob se kwrwikha tabuk. Thana to phaikha, thana phaiwi je o gari ni lebar mangnwi tongmani borokno twlangkha, tabuk forest phainani sai kwlangjak, hwnkhe rugi to hospital bisingo kwnwi ekdom serious, hwnkhe chwrai bo 6 masni tabukbo serious kho. Tabuk oro nugwi mankha auto belai kheno bai thangbaikha, je oro kajak tongo, o passenger rok khe sago dukhu da mankha? Emne auto chaloknai bo yak phati baikha jotono sap. Auto to yak phati baikha sap.